Ang tamang oras sa Radyo DZGB, 3 minutos makalihis na alas 3 nin pagkahapon. Hali sa DZGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Tulo ang kumpirmadong gadan mantang duwa an iba pa ang naisalbar matapos magrampahog ang parte kan sarong edipisyo sa pigdidemolish na Ermita o sa Ermita, Manila. Namidmidan ang mga nagadan na sina Richard Bugarin, Joseph Laksa asin Jomar Turillos. Mantang dinaraman sa Philippine Orthopedic Center sina Aaron Eleuterio asin Harold Sidro. Sigun kay Lieutenant Colonel Evangeline Cayaban, hepe kan Manila Police District Station 5 na bigla na sanang nagabaan basement as in primerong eskalon kan PhilAm Life Building sa lugar. Mientras na nagpatanid man ang homicide section kan MPD na posibleng panimbagon ang construction na subcontractor kan demolition team na sagkod ngunyan, wala pang ipinapaluwas na payag manungod sinasambit na insidente. Yan ang pangalas 3 na bareta, halig di sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Biogesic Tablet, Paracetamol Biogesic, sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. Microban GT, para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Rexidol Forte, lakas banat sa 4. New Maggie Magic Sarap, dagdag value pack. May free 2 sachets. Sachets! Bili na yan! Cobra Energy Drink. Cobra Energy Drink. Angat ang lakas mo. United Home. Bahay ko to. Protektado ng United Home. Red Horse Extra Strong. Ito ang tama. Nescafe Original. Bagong Nescafe Original. May tapang na di susuko. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga informasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo. Merendal na po, merendal na, merendal, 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 merendal. Hoy mga fans, mag-usog ka ang radyo. Alas 3 na no naginibohan. Kita mag-urong iristoryahan. Mas magayon kung may merindalan. Kunigwa, kundi di magtaga-tsaga sana. Ay nintawo. Yo! Programang pagkonsuelo sa hapon. My health tips sa sin mga tataramon. Oy, dangugaan sa kuyang orasyon. Hoy, pinky on. Mo baby pinky on, mo baby pinky on. Oh baby, Nippy and Henry. Pinky on, mo baby pinky on. Oh baby, Rai para Jody si Jimmy. Hoy, pinky on. Mo baby pinky on, mo baby pinky on. Oh baby, Nippy and Henry. Pinky on. Oh baby, pinky on. Oh baby, Rai para Jody si Jimmy. Damarian, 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 damarian. Damarian, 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 damarian. Merendal na po. Kasabay niya to mga tugang si Jun Napoli sa Technical Department hanggang po kitang 4 o'clock in afternoon sa DCGB. Ini po ang pinky-on mo. Ngan sa tuyang hapon. Oy, ang sa tuya tabing tataramon.
Ngunya na hapon, digdi po mga tugang sa satuya na programa. Ang tataramon ta Kamarin. Kamarin. Ara mo tabi King Rehinaldo kung sabihon kang Kamarin. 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 Malsum ang Kamarin. Lol. Lol. Kumusta po? Ano ang gusto sabihon mga tugang kang tataramon? Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Mga tataramon, ngunya na pagkahapon. Kamarin. Okay. O, di may ma-interpret. Sige daw. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon po. Ang Kamarin po, lugar po yan, Mansuno Paliches. Lugar sa Novaliches. Oo, Kamarin. Kamarin. Ha? Kamarin, kuya. Caloocan ka. Kung bakungan, so English yan ka siyang palaw. Migo, Oo. masira mong kabalatoson kay Opo. Di ka pasaway ka na pagkapon-hapon na. Salamat, Migo. Kamarin, ano nga sabi rin yun? Kamsur nga o Kam Norte? Ano dyan nyo? Tabi, Drake Edwin? Ha? Kanta? Kanta? Natamanta kanta ang Kamarin. Rain go away, Kamarin another day. Ayos ka dali. Ikaw na talaga dali. Marayon ka talagang tao. Ikaw na talaga marayon talaga. Nak-nak. Nak-nak. Kaya nak-nak. Kamarin. Kamarin. Rain, go away, Kamarin another day. Yes! Marayong ka talaga yung tao. Maraming pakinabang ni Edwin, News Director Edwin Peralta. Hello, good afternoon. Good afternoon, Sir Henry. Yes, good afternoon po. Ang nagsasabing Kamarin, Sir Henry, so Saudan. Saudan po yan. Kahit itong panon, ang apod dyan, Kamarin. Talaga? Iyo po. Ang panahon? Magduman ka ngayon sa Kamarin. Saudan, Sir Henry. Oh. Iyo po. Ang arami kang magibo ka ngayang Kamarin, ito bagang garitulda kang panahon. Iyo po. Pero yan palan, iba man ang may iba-ibang meaning palan, adi. Iyo po. Saudan po yan kahit itong panon ng apod Saudan, Kamarin. Kamarin. Iyo po, sir. Yes. Opo. Kami sa Kamarin. Opo. Opo, salamatan po. Salamatan. Okay, bye-bye. Thank you. Oh, Kamarin, gathering and distribution of place for farmers usually. Ini po mga tugang saro ini na aram mo sa nakailan ka yun duman sa indo sa Pulang Gijon. So gari sana nga kwan sana sarong may iatupan sa taho kan sa udan o kan rice field. Ang atop nga ni kanugad kugun ang atop. Paminsan mga tugang atop niya kung bako kugun nipa o kaya anahaw. May atop sana yan, nagitiripon dyan sa mga parauma, nagitiripon-tipon, nag-ururon, duman niya kita sa Kamarin magtiripon. May atop yan, ha? Duman mga tugang nag-ururon sa lugar kan Kamarin. Hello, good afternoon. Hello po. Yes, good afternoon. May apot lang po ako. Yes. Natali kaming kuryente digdi sa bitaan no. Ata na nga niya. Alas 5 pa mabalik ang kuryente. 9 to 5 sobran. Aw, di mo aram. Latusunta Dahil ka. po. Kaya ako nag-apot. Di mo aram. Dahil po. Ay, pangyayari. Dapat nagdagog ka permis ako pagkaaga. Turog pa nga ni ako. Oh, Lagi nakulog. mata ko. Tanayin ako electric fan. Ako nalagod sa may kasalan mo niyan. Aw, dahil man. Masira mong ka, latuson kita magiktik na. Makis na lang ako sa iyo. Mano? Makis. Oh. Latuson na. Salawayon ka. Bye-bye. Okay. Bye-bye. Salamat po. Kamarin.
Pareho yan mga tugang kan tolda. Araman tolda junior. Tolda. Bibog ta kaniyan mga tugang kiatop sa tao. Duman nag-ururon tabi sa kamarin. Yeah. Magturog ang tabi kang tolda. Yan. Pero susog mga tugang sa ano yan, sa description kan kamarin na yan. Ang kamarin da tabi, ito English niya, gathering and distribution of place for farmers usually in the fields. It is a Spanish loan word and probably is the origin of the same for the provinces of Camarines Norte and Camarines Sur. Ay, tama man na nga si Junior. Camarines Sur nga yan and Camarines. Tama man si Jun talaga pala. Na, pareho po yan mga tugang kan kamalig. Ano ang kamalig? Sa tabing klase nin papayag, a temporary shelter in the fields. Kamalig, albay. Samay? Samay, di ko nasabutan sa rawayon ka na. Hello? Hello mo. Yes, good afternoon. Kamarin ako sa Ano po? Pangalsong sa Sinigang, Kamarin. Ano? Pangalsong mo sa Sinigang, sa Sinigang. Tigabugtag sa sinigang. Oo, tama rin. Pagpara pasaway, latusunta ka na. Bata na yung pagkatrag berindal na tama rin dito. Latusunta ka dyan. Alright. Yan po mga tugang sa tuyang Tataramon, Kamarin and Kamalig. Tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Yes, ano ba? Sabi Tatay Jun, ang Ano? sir, sa inutan kan daraga bago maginubatan. Iyo. Tama nga si John. Pigaga niya perme yan eh. Pag piga-drive niyo sa sayang service na pick-up na puti, pigaga niya yan. Okay na. Tama. Kamalig. Kaya ang natanaw ta ang kamalig, letter C ano? C. Ang apon ka sa muya ang kamalig, letter K. K. Kamalig. Kamalig, kama at liglig. Hello, good afternoon. Hello. Yes, sir. Sir, ang Kamarin, bumalik ka Giraray, Kamarin. Ano po? Kung bumalik ka Giraray, Kamarin. Nasay mo? Hindi man na. Nababasa mo ba nga dyan nga sa mga kuhan, sa mga billboards, baga sa mga agihan, baga boundary? Nababasa mo nga yan, Kamarin. Bumalik ang igaray, Kamarin. Matalion man itong mana. Matalion man. Inisipan niya mangkimaray ang iabot ako. Kamarin. Yan mga ngaya, thank you, Kamarin. Okay, ayun na. Kuya, ang Kamarin kapatid yang kang kubo. Yes, Kamarin palitada o baladan kiparoy. Tama. Good afternoon, Tabi. Pakibati sa Purokdo, San Fernando, Santo Domingo, Albay. Tanong ko lang po, sir. Nagbalita po si Mr. Bien sa kamugtakan ni... Ay, day po siyang nabanggit tungkol digdio sa pigataramong tawo. Day akong natandaan. Kamarin is payag. Ano day ning tungkol sa ano ning tungkol sa balita ni Jomar Bien? Kamugtakan ni subang ka kasubago? To, ano nangyari kay ni? Kumusta ini si Tobias? Di may nag-apot eh. May narita na palang kasabak ko ni Jomar. Sa ko pa nag-apot? Gari naman, pigpalibog na may ng payo ko. Ano? Nasa ospital na sir. Hindi si Tobias? Kumusta ang kamugtakan? Dahil sir, kaya ako Sino hospital din na ra? dahil sir, sure kung sir. Pero medyo nari kaya sir, so, hindi po. Nakulang man pala so detalye kang bareta ta. Kung saan hindi na ra inio. Saan hindi na ra doon hospital? Linggo ko sir, sir, Doctor. Di kinagpa. Siyempre ko na. Saan nangyari ini? Santa Misericordia. O, di pwedeng dadalhon na sa Legazpi. Hindi sa mga hospital sa Legazpi. Kulang man pala talaga. Dahil man kinagdaman sa hospital pala. Mananggad. Hospital sa Legazpi, hospital sa Adaraga o sa Bertitates. Oh. Basta okay man po. Nasa hospital da ini si Mr. Tobias. Tubisan? Nakasurat Tubisan, no? Iya po, alias Tubing. Nasa hospital da po. Dahil man kikwan, ha?
Kamarin maliit na balingki po yan. Sabi ni Melody, kamarin, igda. Hindi man na si Melody man na. Gari budiga kayo dyan, Sir Hen. Budiga. Iyo po, nagpagibo nga yung kamarin. Okay na? O, salamaton tabi sa mga dagdag karaman ko niya na hapon. Mga tataramon. Aram mo daw ang gustong sabihon? Sige daw, mga tugang, tell me something good. Abuli daw tabi ka mo. Ano mga tugang ang ginibo lamang nindong karahayan ngo niya na daw? Imposible. Na dahil lamang kamuki, ginibong karahayan ngo niya na daw. Sige daw. Kamong tabing nagdadangog, ikwento mo ang ginibong karahayan ngo niya na daw. Pun ka sa pagmatahanggan ngo niyan, ano lamang ang nagi mo mong karahayan? O ano lamang ang naresibi mo na karahayan ngunyan daw? Sige daw. Alimawa, birthday mo, tinawa ng kakanago mo, ninburak. O alimbawa, birthday kanago mo, ikasunag to kiburak. Sige daw. Alimbawa, may nasabat ka dyan sa kanto, nag-share ka lamang ki 20 pesos. Ano mga tugang ang naginibo mo lamang na karahayan puon ka sa bago hanggang sa mga oras na ini. Sige daw. Sige daw. I-text daw tabi ninda ko, ano ang nagibo mong maray? Even mga to or maski po, anong English kang maski? Maski. Tape. Masking tape. Even small things you have done this morning from 5 o'clock to 3 o'clock in the afternoon, that is a very material things that you have to share to our listeners today and viewers on the Facebook. Nagadal na ka mag-English naman ta. Gari nagplano naman ako magpuro part-time. Kaya totoo ka man maguro English man nga yata. Ang pagturo baga dyan, ang English ka, babalon naman nga. Maturo ko ang sarang oras, madara ka angkin mga duwang sakong may kabangan na English. Pagluwas mo sa classroom, ang tada sa sako mo, mga 1/4. Sige daw. Ano ang ginibo mo lamang ngunyan daw? Imposibleng dahil ka lamang kinaginibo ngunyan daw. Sige daw. May isi-share. Inang bagutang segment naman, tell me, ano nga, isip daw Angel key term na, tell me something good. History, ano daw, isip daw ka mo kimaray na segment ka na po kayo ni, ito. Good afternoon, Henry M. An sa kuyang tugang, nag-apod sa ko. Inapodan niya ako, ate, kumusta ka? Sabi ko, maray man. Sabi niya sa ko, ingat ka mo ate, I love you. Oy! Sabi niya, ingat ka mo ate, I love you. Okay, now, didi kita mapuon. Ano mga tugang ang karahayan kang apod na ito? Salamat po Ining sharer tango niya na paghapon. Ano ang karahayan kang apod na ito? Sige daw. Ano ang karahayan kang apod na ito, Junior? Na pwedeng ikahatod na dapat niya itong pagnilay-nilayan ngunya na hapon sa mga nagdadangog. Sige daw. Abo na ako magparataram sa programa. Kamu na ang pagtaram. Ngayon, purso mo pala. Abo, how do we explain that call? Na pwede, mga tugang na mapakuanan tapo din adal ngunya na hapon. Sige daw. May nag-apuda sa iya, mga tugang, kasutugang niya, inapudan siya. Ate, kumusta ka mo dyan? Sabi ko, maray man. Sabi niya. Tapos, ate, ingat ka mo dyan, I love you. Ano ang mensahe kan pag-apod na ito? Sige daw. Sisi lamang yan ang pwede mga tugang na mag-analisa. Di ba? Anong sabihin ka ito? The value mga tugang of connections. Tama tabi Ate Marcia? Tama tabi Ate Marcia or Ate Celine? Tama. Ano ang karahayan sa pag-apod nin sarong tugang na sinabihan ki ate, kumusta ka mo dyan? I love you. Hello? Hello.
Sige daw, madam. Anong nahiling mo na leksyon duman na pwede tang makuha sa ginibong ito? Ang leksyon po na makukuha duman, Aha. sa sarong tao o magkapamilya na naghahadit sa sayang pamilya. Yes. Natural po, ang hapot, kumusta ka mo dyan? Nya. Pero, pag nagsimbag kitang marayman, minsan nag-uupi kita. Anyan. Okay. Okay. Maray pa po, apotunta. Aha. Kumusta ang buhay nindong yan? Iyan. Okay. Sa mga problema na nag-aagi, sa mga pigdadaanan tama nungod sa COVID, Aha. di po kita okay. Di pa Opo. po? Yes. Di po ba? Yes, yes. Mako Okay. kita okay. Mhm. Kaya, tama po na itaramta, kumusta ang buhay tangon yan? Iyan. Okay. Ilang kapamilya, o Okay. bako man, mga kapwa talang na, saro sa barangay or saro sa banwa, Aha. gabos na po yan. Kumusta ang buhay tangon yan? Iyong mananggad. Ano? May punto ka man yan. Opo. Oo. Okay. Oh. So, mensahe tabi manay na pag I love you nintugang sa tugang niya. Ano ang hiling mo kay ito? Ito po na, sinaram na I love you. O natural po ito sa kapamilya na itaon mo na I love you. Pero, dahil mo siya madudot-dot, no? Dahil mo siya makaka-face to face sa ngunyan. Pero po, ngunya na panahon. Mensahe, I love you. Yes. Tango niya na panahon baga. Pero, Sa imong pagkamot, sa imong tuga. very good ka. Very good. Ilang Oo. pagmamalasakit sa panahon tangon yan. Iyo, tango niya bagang panahon. Pero sana nakakataram ka I love you. Di ba? Ayun po. Yes. Mahalo na ngunyan ng I love you. Okay, salamat po. Salamat. Thank you. Diba? O, magayon ang sa iyang punto baga. Diba? So, action mga tugang of caring. An act of caring. Diba? So, sinir ka itong paradangog ta. That was mga tugang an act of caring. Tama tabi, Ate Marcia? Pag makulog, asin mga tugang an gibo, nin pag-establisar, nin pag-compassion. Di ba? Pagtaram kitang, pera sa tuya ang nakakungan. Pambira maka-I love you kay Mrs. Pag medyo, maray sa nang pamati ko, may love you ako, tagaringin may tuyo ka. Garingin may tuyo ka. Di ba? Very few of us, mga tugang, ang nakakasabi po, nin tataramo na I love you sa satuya na kapamilya. Pambihira niya tong magibo ang siring na bagay na ipinapamati niya to maski sa tataramon kan sa tuyang kapwa, ang tataramo na I love you by just calling your kapatid, your tugang, mga tugang. Nakaka-deliver kanin pangungulila asin sa imong pangungumusta, nakakahatod kanin compassion pagmakulog sa satuyang tugang. Nasasabutan nindo ang gusto kong sabihon. Lahat ko na to dyan. So. Di ba? Iyan tabi mga tugang ang karahayan kan text sharer tango niya na hapon. O, ning saro. Dua lang, tamagulpi man kita. Sir, dakulon ngayon nagibo kung karahayan, naglinig kang harong. Correct. Ang value, mga tugang nin pagiging mahigos asin pagmakulog sa kalinigan, cleanliness. Takita bagang mga tao, kalag-kalaga daw nidong harong nindo. Pakalag-kalaga daw tawin nun sa idong harong, mga tugang kung kumusta. Di ba? Kalag-kalaga daw nindo, kumalinig iyan. Natali mo nalimpihan, ay paggalon nga ako. Yan. Ang kalagahan, mga tugang nin, kalinigan. Ang kalinigan naghatod, mga tugang nin, healthy environment sa satuyang lugar. Pag malinig ang palibot, malinig ang pamati mo.
Kapitan Yuli. Yes. Oy, sabi mo ba difficile magtaram kay I love you. Oho. Ako matibayan magtaram kay I love you. Ano simbagsay mo? Siyempre, ligit taraman ko sa kay I love you si Dad. Ano simbagsay mo ni daddy mo? Sabi niya to. Pangyayari pala. Kasi pag niya to. Marayon mo lang. Ang mga lalaki baga kaya manay, bako man expressive masyado. Imbes sa may pagsasay mo, sisok na to. Ako hindi bro, ako. Iyo baga. Para bigyan magsawa permit. I love you pala to. Pero ara mo maray po sa magagumay na I love you han. Di ba? Tayo nibi, sa mga araw kanidad ninyo, hanggang naman sila kita dyan. Okay. Ang nangyari, Kapitana Yulike. Sabi sa agom niya, Daddy, I love you. Ang sipag ni daddy niya, too. Okay na, mga tugang alas 3. Yeah, those are two things, mga tugang na everyday, maghahagad daw kita ki mga arogan, mga tugang na sharing nindo. So, dito man, dit sana. Diba? Ano nagibutang maray na makapaghatod sa tuya, mga tugang nin, karahayan lamang sa tuya, tabing sa diri. Doktor sa panta. Maray na puntabi. Oh my God, nasa UK kapalan mat, Dok? You are in, talaga nasa United Kingdom kapalan. Uy, kumusta po dyan sa UK? Dok, maray ka pa. Yaong kapalan dyan sa United Kingdom. Watch him nga on full screen from the UK. Uyog-uyogon mo yan. Dok, kaya palang dita ka na nasasabat sa Legazpi, Kaya palang dita ka na po nasasabat sa Legazpi. Si Dr. Obelia Zapanta. Maray na hapon tabi, Dok. Anong oras na po dyan sa Kwan? Anong oras na po dyan sa UK? May mga paik dyan si Doc Nick Regalasio. Yan, para viewers ko man ito. Sa Facebook Live. Yan pala dyan. Maray si Doc ano. Hello? Ate Epe? Ate Epe? Ikatulog. Ano? Nen. Ano? Arte ini. Ma-text mo sana umaapudan ang sarong tao na magkumusta. Wala na bagay na yan. Yes, di ba? Lalo na kung tig-apudan mo, ikaw palang kipig-aagihan na problema. Iyon ang God, adi. Iyon ang God. Iyon ang God. Wala na itong bagay. Oo. Iyon man ang God. Di ba? Nakapagpapagian nin pamati, adi. Kagaanan. Opo. Kagianan sa buhay. Yes. Very good, Okay. ate. Thank you. Bye-bye. Di ba? Mangaro ka na. Uy, kumusta ka? Yo, di ba? That's a good point na. Nakapagpapagian kan sa tuyang kamatian. Sa UK pala, lockdown since last year. Iyo ano? Tapos po, 8 hours biyan po, 7:31 duman. Keep safe. Uy, doktor, keep safe tabi dyan, ha? Sa UK, bata biglang nag-spike pa niyan. So, uy, sus ko, Dok, di ba sa tuya, arab mo magod ang bareta. Sa Legazpi, sa Albay, haba ba ang kaso ta? Kuwan nga ni pa, actually, kuwan kita sa tuyang lugar, down, arab mo manggayon, tabi, downward ang kaso. Pero sa Manila, sus ko, grabe, maka dito. Ingat po dyan, Dok, sa UK. Ingat po. Sa indong mga pag-iribagabos dyan. Ingat-ingat po kamo dyan. Hello? Ano ba kayo ng Hello? Hello? Kang ino ta? Hello? Arap sa nakakaino to. Diba? O yan na. Yes. Hi, mga taga-UK. Doc, ingat po. Alright? Okay, sandali lang bago kami ni Jun mag-commercial break.
Hilong ko muna sa mga reactions ni Digdi. Sabi ni Melody, pagrumdom ang concern pagkamuot bilang sarong pamilya nakakagaan sa buot. Yes. Maray pa naka-I love you sa kabit agom dae iyubaga adi. Sa iba, Diyos ko, nakaka-I love you kita pero sa agom dae. Marayon po ginibo ko ngunyan, pig-cancel ko ang meeting, magdangog lamang sa imo po. Dapat po loadan mo ako regular 15 pesos lang. Ayos man niya. Okay. Ito. May concern po pamilya niya. Ay, ano ini nangungumusta po. Pagrumdom baga ito, Sir Hen, iyo na nga ni, di ba? Ang nagibo, nakabilog kaming aki niya at 20 years na kami nagsama. Isus ko, ano? Ilingan na maray nangyari sa endo. Ano, John? After 20 years, saka sana nagkaigwang aki. Adi, ilingan mo, dapat na ipagpasalamat mga tugang sa mahal na Diyos ang siring na bagay. Nagpasalamat tabi ako sa tricycle driver na pinara kang na-aksidente digdi sa mo sa baligang na di lamang pinasakay. Ninyo? May aksidente na. May aksidente. Di lamang pinasakay. Ano ba yan? Okay. Kuya, nata po nag-brown out. Ay, sus, mabalik man sana. Baryada da ini, Baryada, mabalik po tawad ang kuryente. Alas 5 pang hapon. Kumusta ka sana sa tao na haloy mo ng dain na apudan? Dakulao ng bagay iyan sa iya. Lalo na, kung itong tao na nagkataon na pag-apod mo or i-text mo, may pinagdadaanan para palan ka itong oras na ito. Yeah. Thank you, Ate Epi. Kuya Hen, pabati po sa Boters family at Benitez family sa isla nagtapi, sabi ni Elbs. Sabi ni Ate Angel Kiambao, ay si Ate Angel, dakulong pirmi yung nagibong maray. Dakulong ini, ang paghatod sa nakanikipit sa digdi sa DCGB sa, dyan sa baba, marayon ang naginibon niya. Di ba? Hello boss, demo nanggad ako. Nangyari sa maaba ka. Sala pala sa... pagyayari. Okay. Susko na. Na, okay. Pagyayari sa maoraro. Nainot kong nabasa sungaran mo. Susko. Nataram sungaran mo. Nagibo ko kaninang aga, nag-I love you ako kay Agumbo na ang I love you too man siya. Hello, kani man na Yuli. Sabi ni May Yulan, sibag sa iniagom niya, to. Opo, nasasabutan niya to. Lolo, thank you, Migong James. Pag mata ko kasaba ko, hinadukan ko si Mrs. Nagalayhay, nagayay sa pandok. Pagkasabi ko, I love you, Agom. Yes, ayos baga. Public market, ligas binagdadangog si Gemma Camatso habang nag-repack kilana. Good afternoon, tabi dyan sa Indo, habang nag-repack tabi kilana. Okay. Good afternoon. Sandali ha. Tama, time check ako kami ni John. Good afternoon, tabi hen. No, anong oras tabi mabalik ang kuryente? Alas 5 po ang hapon sa mga areas na di tabing kuryente ngunya na aldaw. Ito. Sabi niya, good afternoon po. May namidbidan nga akong sarong pamilya, binayaan kang babae, so anom niya aki. Sus ko, makairakon man. Winalat niya lang sa agom niya na lalaki. Nagdulok sa ko aki. Dai daw binyag sutulo. Kaya ngunyan po, pig-ayos ko papers ninda para mapabunyagan. Ang edad 10, 12 as in 14 years old. No read, no write pati. Nagumos ng gadaan sa kuyang puso sa Iraq. Iyo ano John? Look at this, salamat tigil sa nag-text ha. Kundi sa ikaman tabi. Salamato na maray. Yan mo May namidbidan siyang sarong pamilya, binayaan kan babae, so anom na aki John. My God. Giri sana so, go na ka na binayaan sa mga tarin. Winalat lang daw, so sa agom niya, na lalaki, nagdulok sa ko so ama, kaining mga aki. Di pa daw bunyag, sus ko so tulo. Kaya nga pig-ayos ko papers nila para mabunyagan edad 10, 12, and 14. No read, no write.
Diyos ko, di pa lang. Araw kayo ng mga tawan. Sisa lamang dyan pwede mag-sponsor na pa-reskwila din. Imagine, 10 anyos na. Di pa ito magsurat. Try mo nag-reskwila kayo. Grabe talagang kwan. Adi, ha? Grabe tabi na grabe talagang problema sa kinabaan mga to. Look at that. Iso, ugali man kang ina. Pero lingon mo, ang lambang tao, mga tugang may misyon sa kinabaan ini. Gabos kita, mga tugang igwaning kanya-kanyang misyon. Di ba? Di ba tabi, Dr. Sapanta? Gabos kita may kanya-kanyang misyon. Ano man mga tugang ang pinagigibo mo sa ngunyan, igwatabi ikang misyon sa buhay. Di ba? Asin ko ang misyon na iyan, pinagtutokdo mga tugang kang Espiritu Santo. Pinagigiyahan kita. Araw ka itong ama na ito. Giniyahan ito, Junior. Kambanal na Espiritu dumumang ka sa taong ini. Ini ang makakatabang sa imo. Ngunyan, pagsakat ko sa DCGB, pagbaba ko sa dyan, igama kinaghagad kita bang? Nyat kami talaga po, dahil kami nagbara sa COVID kwan. Igaman ako kina burubit. Igaman naginibo kong manyangan na hapon man. Igaman akong natada man na kurukwarta man na date sa wallet ko man. Sinir, di ba? Makairakon yun yun. Anyway, mga tugang, mga arog ka na bagay. Gabos kita, tabi, igwa nin misyon. Very good. Very good. Igwa kita nin misyon, mga tugang na. Sa tuyang gigibuhon sa kinabanay ni, sa tuyang kapwa. Sa pagbabalik, mga tugang, ang maywagang tanong, sa tuyang pagkanigo na sa tuyang gigibuhon, siring man mga tugang ko rin makakadan labi ka muna orasyon. I-text na ko niya na pagkahapon sa tuyang orasyonan an sa tuyang mga gigibuhon. Dahilan po, ito ko nun sa inong gustong mangyari ko niya na pagkahapon. I-text nindo ang request para sa orasyon sa tuyang papasadahan tabi ang pagkatapos lang kan komersyal na kasabay tabi si John. Kaya ang oras tabi alas 3:40 na nin pagkahapon. An oras hatod sa Indokang Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. For more information about Unilab and its products, go to www.unilab.com.ph. Microban GT. Para protektado ang alaga, dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Rexidol Forte. Lakas banat sa apat. Coffee Mate Original. Coffee Mate, bring out the best in your coffee. Coffee Mate. Maxvit. Sa Maxvit, nakatres ka. Usap tayo sa Facebook ng Maxvit. Maggie Supreme Sarap. Going Supreme Sarap ang bawat lutuin. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bring out the best in your coffee with Coffee Mate. Now in a 9-gram sachet, sakto kada timpla. May creamy goodness na bumabalot sa bibig. From the first sip to the last drop. Experience the creaminess of Coffee Mate 9 grams today. Dakol gibuhon? Take Farex Vitamin B1, B6, B12. Tabanganing malikayan ang pangangalambre asin pagkabublay kan isip. Kapag busy, Farex Vitamin B1, B6, B12 oral daw. If symptoms persist, consult your doctor. Ako po si Marceli Ignacio, batang Milo champion. Kahit lockdown, sumali pa rin ako sa online taekwondo competition. Kahit foreigner ang mga kalaban at limitado ko sa kwarto ko, tuloy-tuloy ako sa training. Kailangan laging may energy, kaya nagmamilo ako araw-araw. Ang Milo ay may champion energy nutrients, sustansya ng milk at champion sa mga bata para tulungan maging malakas at active ang katawan with 3 balanced meals and exercise. Hindi ako sumuko at nanalo ako ng gold medal. Tuloy ang pagiging champion. Milo, ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C, may laban tayo. Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement
supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring makipag-ugnayan kay Doc Joey Bitito sa cellphone number 0998-975-8121 o 0917-853-8933. Ang opisina ng Miracle Health Corporation, Amazing Trio, Yes We Love the Philippines, ay matatagpuan sa Barangay 18, Cabangan West, Rizal Street, Legazpi City, sa harap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One-Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Now that I'm free, Nido's the one for me. Protection that's right for toddlers. Like me. Marian Rivera. And Zia. Simula naging toddler si Zia, mahilig mag-discover at mas independent na siya. Kaya dapat, Nido 3 Plus for me. Mas pinahusay pa ng NutriTods program. Siksik sa nutrients for digestion, brain at protection. Specially made for toddlers. Look at me, Mom. You're my number one. Choose Nido 3 Plus. Nido 3 Plus. Todo protect your 3 Plus toddler with Nido 3 Plus. Todo sa proteksyon and sustansya sa presyong di todo. Nido 3 Plus yan. Magtinirsa na sa saindong harong kung may namamate ang helang. Maski sinat o abo, magpahingalo asin dai magduman sa trabaho, lalo na ang pagduman sa mga matatawong lugar. Dahil sa paagi kay ni, mararahay katulos. Mantang malilikayan ang paglakop kan helang sa ibang tao. Ang COVID tip na ini, hatod sa indo ni Congressman Alfred Api de los Santos, representative of ang Provinciano Party List, Good Found Cement Corporation, makers of Mayon Cement, asin ni Congressman Fernando Didi Cabrado, kan 3rd